Wari tabiriba amadi yengbiriba viewers khudingmakta channel asigi maikaidagi ikok nona khoirumjari amadi channel ase anauba oibna wari paba matamda soikhiba lankhiba yarasu mayamna pukchen chauna ngkpiyu haijari wari ase 1978 tagina 1979 faubada Japan da yamna famous oikhiba aki tujungba phawraba wari amani mayam wari ase Kuchisake onna koba but nupi amagi wari ni Kuchisake onna haibadi makhyat launa segaiba nupi haibani aduna mahakpu Japanese singna Kuchisake onna haina khangnai 1970s ki matamdugi angangsing numit hek tabaga mapan thoktanaba haiduna ahal laman singna section na senai maramdi Kuchisake onna haiba but nupi ase numidang athengbada mathanta chatpa miyoi sing ngairaga wahang ama hangi madudi aigi saksi phajabra wahei asi kanagumba amanadi ichamchamba wahei ama malami adubu magi maithongdudi kananasu khanglamde mamai tangkhai ama marks uplaga tangkhai ama khaktani mayamda uhalliba miyoi haibase phajai hek haibada haraudaba kanasu leiramni nupidugi wahangi pakhum oina phajai hairabadi nupi adugi mamai tangkhai khumliba marks adu lothoklaga magi akiba phanglaba segairaba mamai adu uttuna haujiksu ai phajaribra haina hangi phajai haina khumluragana nangsu ai dongna phajahange hairaga mahaki makhuttagi kati achauba ama puthoraklaga mahakumna makhya setuna mioi adubu tamthina hale karigumba amuk phajade haina khumlabasu mangak kaktuna tamthina hatle hainai chahi naha oiriba masak matau phajaba naha singdana hena attack tawi hainai adubu mayamna khanglamgadaba wafam amana Kuchisake onna hairiba nupi ase matau karamna asumna oirakhibano haibado mayamna khangninglamgani Kuchisake onna matam amada yamna masak matau phajaraba nupi ama oirami nokpada yamna phajarami amadi amuba masam aduna ning yongna sangna aduki matik phajarami mahaki phajaba aduna yamna pungthokjarami adubu mahaki nupa samurai ama oirami mahaki nupa samurai ga luhonglami matam khara leiraga makhoigi leibakta akanba lal ama laklami amadi mahaki nupa samurai adu lan adu yawba chatkre mahaki nupa ado chahi ani surba phawba mahaki manakta son halakhide maram aduna magi wakhanda magi nupa ado sikre haina khalle nongmagi numita mahaki nupa samurai ado mayumda halaklami matam aduda Kuchisake onna atopa nupa amaga leiminarambadu mahaki nupana urami asawbana thallaba mahaki nupa samurai na khanthaba tawdana manakta changsillaga thangsang ama pairaga mamaida yansilli nahak haujiksu phajabagi damakta nasana nasabu chauthokjaribra haina hanglammi nupi adu mamaido segairaga I amna thokmanbadagi khutak aduda laikhiramde numit adudagi ningamdana sikraba thawai aduna numidang koichat chattuna mathanda lakpa miyoi singbu ngai dona mahakna hatli hainarki aduga amana Kuchisake onna dagi nanthoknabagi lambi ani khak leirami kanagumba miyoi amada aisak phajabra hangma matamda phajai natraga thi haibagi muhutta chang amani hairabadi but aduda chamamnaba phawrami haina hainai atopa amana aisak phajabra hanglakpada aidi phajabra hangjallabadi but aduna chamamnaba phawduna nanthokpa ngami hainai